mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan Yesus Kristus, i ja pe kita kerina ringan. Ulihi ka kam isapa kami arah bahan PJJ-nta i bas Minggu tanggal 30 Mei seh 5 Juni 2021. Alu temanta ngatakenca, "Kerina tama kemulian man Dibata," si ibuat i bas 1 Korinti 10 ayat 23 seh 33. Judul kecilna ibuat i jenda Budaya Modern. Kekelengen ni Tuhan, mungkin seh ngayak genduari, lit denga nge lalap kalak nungkun man banta si nina kin bagenda, "Dosa nge man belo ntah lang? Dosa nge minem tuak ntah lang? Dosa nge ngisap ntah lang?" Lit ka pe deba nina, "Dosa nge ngandung bas kuburen. Dosa nge adi ertoto kai bas kuburen," ras si debanna. Situhuna melala kal nge kebiasan-kebiasan geluhta enda labo soal dosa ntah lang silakoken. Tapi adina silakoken e erguna ntah lang. Adina kebiasan-kebiasan silakoken kita e, adi silakoken e tama kemulian e ntah lang man Dibata, e nge si perlu sipertimbangken genduari. Erguna ntah lang nandangi kalak si deban. Jadi labo ka silakoken hanya mementingken kepentingenta saja, tapi harus siukurken erguna ntah lang man kalak si deban, tama kemulian ntah lang man Dibata, bagi nina temanta i bas bahan PJJ-nta enda. Sebab kekelengen ni Tuhan, sieteh ras-ras makana kita kalak si enggo ibebasken enda, enggo bebas i bas ukumen dosa nari ibahan Yesus Kristus. Bahkan ibebasken nge kita i bas kutuken Hukum Taurat nari pe. E maka bebas nge kita nina si lalap pe isingetken Rasul Paulus. Bebas ngelakoken tradisi, adat istiadat ntah lang. Adina Paulus ingetkenna, bebas ngelakoken tradisi Yahudi ntah lang. Banci ersunat ntah la pe sunat. Itegasken Rasul Paulus kapen lalap. Sebab Tuhan Yesus nge si menyelamatken, labo adat istiadat, labo budaya. Tapi labo ka erkiteken si e kita bebas ngelakoken kai pe bagi sura-suranta, si penting senang kita. Sebab labo enda perbahanen si nelamatken, Tuhan Yesus nge si menyelamatken ninta. Labo ka bage. Labo ate-ateta saja erbahan lagu langkahta tanpa mempertimbangken aspek rohani dan sosial. Jadi, i bas kita ngelakoken kebiasan geluhta harus pertimbangenna lit ku aspek rohani, lit ku aspek sosial pe. E maka kepeken i bas kerina lagu langkahta, i bas kerina kebiasan-kebiasanta harus silakoken i je analisa. Perlu kita ngelakoken analisa, apakah enda erguna man kalak ntah lang? Apakah enda erguna man kemulian Dibata ntah lang? Perpulungen si kelengi Tuhan, bage me kebiasan geluh si lit i bas kalak Korinti tupung si e pe. Kebiasan geluh kalak si lit i sekelewet jemaat Kristen kalak Korinti tupung si e melala denga nge kalak nembah man berhala-berhala. E makana biasa nge daging e pe ipersembahken ku mesbah, ku altar berhala-berhala e. Jenari kari e makana ibuatna baginna, janah deba kari persembahken, si enggo ipersembahkenna e pe, e dayakenna ka denga ku pasar, ntah pe ku tiga. E maka kalak Kristen mbiar ia erdosa adina mana tau panna ka daging si enggo ipersembahken man berhala ndai. Jadi melala kal nungkun-nungkun i bas pusuhna, la tetapsa ukurna nukur daging, ntah pe man daging si enggo dayaken i pasar, sebab mbiar ia e enggo ka ipersembahken man berhala sebelumna. Tentu, bali ka nge ras kita genduari, labo tergar-gari kita dayan si lit i tiga. Jadi, kai si binagaken kalak labo sieteh ku ja saja enggo totokenna e. Deba dahndu genduari, Make minak urut pe kita enggo mbiar, make tawar, make kuning pe kita mbiar. Lalah enggo tabas-tabasina, lalah enggo lengkahina, lalah enggo uga banna. Enda kerina labo tergar-gari kita, sebab la kita je tupung enda ibanna. E maka jelas ikataken Rasul Paulus. Kerina si lit bas doni enda, e Dibata kap empuna, e maka la pedah kam mbiarsa mansa kerna dayan-dayan si bas tiga. Adi labo sieteh pastina apakah e enggo itabasi, apakah e enggo ipersembahken man berhala. Si penting, adi enggo situkur, nge la sieteh uga bahanna dayan e, tapi tek kita maka Tuhan nge si erkuasa i bas binaga e, sebab Tuhan nge empuna kerina e. Kecuali adi lit kalak si ngatakensa, makana e enggo ipersembahken man berhala, ula pedah panndu. Sebab man jagan ka nge kiniteken, man jagan ka nge ukur si ngatakensa ndai man banta, e nina Rasul Paulus. Sebab banci ka nge ceda kiniteken kalak arah kita man pangan si enggo ipersembahken adi iteh kalak. Jadi labo guna ketetapen ukurndu, tapi guna ketetapen ukur kalak si deban, nina Rasul Paulus. Jadi, arah kai si lakoken kita pe harus nge kepeken si pertimbangken, e ncedai kiniteken kalak ntah lang. Arah pengerananta pe bage, rusur ka nge la sigejap arah ngerana kita ceda kiniteken kalak. Arah ngerana kita, lanai kalak tek man Dibata. Ya, jadi perlu nge sijaga kerina kebiasanta, pengerananta, perkadenta pe, gelah ula ncedai kiniteken kalak. Jenari perpulungen si ikelengi Tuhan, kita kalak Karo enda e me kap kalak si berbudaya. Kita ikenal arah budayanta, arah adat istiadatta, erkiteken memang budaya e termasuk kap sebagai identitasta. Jenari, situhuna nina kita kalak Karo enda, nai nari labo terpisahken ras agama. E maka sope lenga pe kita menganut agama Kristen, nininta pe mbarenda, agama sendalanen nge ras budaya, ntah pe adatna. E maka saling mempengaruhi, hampir-hampir banci kataken la terbedaken apai kin budaya, apai agama si pemena. Ya, sebab ersada ia ku ja, ersada agama ras budaya, saling berkaitan. Contohna lebe pernah ka nge mbarenda ilarang kerna pemaken musik si lima sendalanen i bas tengah-tengah gerejanta, tang-tang mbarenda seh Berita Si Meriah enda. Erkiteken memang i bas kehidupan sehari-hari, budayanta, adatta, kerna pemaken musik ndai, musik lima sendalanen ndai, e ipake ku adat. E makana ipake me alat-alat musik ndai kerina man acara perumah tendi, perumah begu. Jadi, e me enggo ersada adat ras agama ndai. Jadi, erkiteken si e pernah ka nge mbarenda salah kita i bas menanggapi hal si bagenda rupana. E maka kerina alat musik lanai sipake i bas kebaktin, tang-tangna mbarenda bengket Berita Si Meriah ku Tanah Karo. Erkiteken idah ka mbarenda alat musik ah ndai ipake guna acara perumah begu, pake ka ku gereja ningen la siakap pas. Tapi kedungenna, sidat ka nge pemahamen makana kepeken, labo banci kataken kafir alat musik e, kafir adat e ntah pe budaya e. Tapi penggunanna banci sisalihken. E maka penggunanna pe harus nge itotoken perlebe gelahna ikudusken Dibata alat musik e. Jadi tentuna enda pe tetap nge sipake, makana kita labo pernah menolak budaya. Labo pernah sitolak budaya. Tapi kita, budayanta itransformasi oleh Injil. Jadi, labo sitolak mentah-mentah, labo kerina sitolak mentah-mentah. Labo ka sisesuaiken, ertina labo adi bage nina adat sisesuaiken bage, lang, tapi kita mentransformasi, itransformasi oleh Injil budayanta. E makana si la bertentangan ras pustaka, enda tetap nge sipake, sipehuli, Segelahna tetap enda sipertahanken jadi identitasna kalak Karo pe. Tapi si bertentangan ras pustaka, tentuna enda sitolak ntah pe sibuang. Melala ka nge contoh-contoh kebiasaan-kebiasaan kalak Karo lanai sipake kenca kita bengket ku Berita Si Meriah. Erkiteken memang enda bertentangan ras kinitekenta si iaturken i bas Pustaka Si Badia. Bagi raleng tendi, ndilo wari udan, cawir bulung. Melala denga contoh-contoh si deban si lanai kin banci silakoken e selaku kita kalak Kristen. Perpulungen si ikelengi Tuhan, intina budayanta e situhuna mejile, mehuli adi sipake. Sebab inti budayanta, inti adatta e me kap ndalanken kekelengen, kinersadan, saling menghargai i je. E makana budayanta pe enda budaya runggu. Lit nge aronta mbarenda tandana kita kerja sama. Kade-kade, kerina kita kade-kade arah merga si ibaba kita. E maka ku japa pe kita lawes asal lit je kalak Karo, enggo mis sidat je kade-kadenta erkiteken lit merga dalan-dalanta erkade-kade. Jadi kekelengen mejile je kerinana. Tapi i bas dunia modern genduari enda, tentuna cara nggeluh kalak si tading i bas dunia modern pe enggo berbeda ras cara nggeluh nininta si nai. E maka, adi dunia semakin modern, ya tentuna alat-alat pe semakin maju, semakin canggih, ras tuntutan hidup juga semakin banyak. Erkiteken si e, e makana situhuna manusia sisadari ntah la sisadari, kita semakin individualistis. Jadi, kita semakin mementingkan diri sendiri. Fokusta hanya kepada diri sendiri, em si melalana genduari. Lanai bo melala kal kita ngukuri kerna nterem jelma, kade-kadenta, anak kutanta, si penting fokusta e me kap diri sendiri. Em tuntuten jaman si genduari enda situhuna. Apalagi ka genduari, alat si hampir rata-rata lit i bas manusia, HP, e erbahansa makana kita pe semakin senang dengan kesendirian. Jadi, seumpama nterem pe jelma je sibuk nge kalak ras HP-na sendiri. Seumpama nterem pe je kita ras kade-kadenta, banci ka nge kita terarih-arih ras HP-nta saja ngenca. Apalagi ka genduari masa-masa pandemi, masa Covid, ianjurken makana kita hanya berkomunikasi melalui online, arah HP saja. E pe erbahansa situhuna semakin tergerus nilai-nilai sosial. Jadi, adi la sitanggapi alu mehuli, tentuna pagi kita enda banci nge lanai merincuh pe jumpa ras kade-kade, lanai merincuh pe ngerana-ngerana ras temanta si deban, ras tetangganta, ras anak kutanta. E maka situhuna, alu pembabai dunia modern enda, ntah pe budaya modern enda, erbahansa makana melala kalak rukur lanai bo pentingsa adat, lanai bo pentingsa budaya e, sebab banci nge siakap silakoken kerina sisada-sisada. Enggo riahen siakap ngaturken dirinta sisada asangken iaturken kade-kadenta, iaturken kalak si deban. E makana lit ka nge kalak rukur lanai bo perlu ngadati, lanai perlu kerja-kerja, lanai perlu si mate-mate ras si debanna. Sebab memang adina balik ka kita ku konteks si lit i bas perpulungen Korinti ndai, la pe kita kerja-kerja labo dosa. La pe sidahi kalak e adina lit si mate-matena, labo dosa. Tapi kembali, apakah adi la kita ngadati, e berguna man kalak si nterem? Ntah e tama kemulian nge man Dibata ntah lang? Jadi, perlu kita menganalisa setiap kebiasaan, setiap tindakan si ibahan kita. Harus siinget makana kepeken kita enda makhluk sosial si itepa Dibata. E maka kita ngayak ndigan pe labo banci nggeluh sisada. Amin pe lockdown pagi, kerina kuta-kuta ras kota pe, tapi tetap nge harus kita saling bergantung, sada ras si debanna. Amin pe enggo harus ikurangi kontak fisik. Tapi kita tetap akan membutuhken kalak si deban, tetap membutuhken kade-kade, tetap membutuhken masyarakat anak kutanta. E makana kita harus saling bergantung sada ras debanna. Arah kin dalanta kita saling bergantung, e me tentu arah budayanta di kita kalak Karo, budayanta, adat istiadatta, arah e kita sikeleng-kelengen, arah e kita sihamaten, arah e kita saling bergantung sada ras si deban. Ras tentuna budaya enda e me kap budaya si enggo iterangi Injil. Alu bage, banci i bas kita makeken budayanta tetap tama kemulian man Dibatanta. Bujur, Tuhan si masu-masu katana.